Bismillahirrahmanirrahim. Ilahana maqsudana wa ridhaka matlubana wa la hawla wa la malja'a minallahi illa ilaihi. Allahumma inna as'aluka wa tawassalu ilaik Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi. Ya Muhammad ya Nabi rahmah ini tawajjahtu bika ila rabbi bihajati hadhihi wa Allahumma fasabbihu fi wa safini fi nafsi. Allahumma inni nawaitu bi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam imtisalan li amrika wa tasdiqan li nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa mahabbatan bi wa syakun ilaihi wa ta'ziman li qadrihi wa likawni ahlan li dhalik fataqabbala min fadlika wa ihsanika wa azil hijabal ghaflah an qalbina wa jalna min ibadika as-salihin. Allahumma adritu syarafan ala syarafi alladhi awlayta وعزا على عزها الذي أعطيته ونورا على نورها الذي منه خلقته وعلي مقامه في مقامات المرسلين ودرجته في درجة النبيين ونسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة وكلمة الشهادة على حقيقتها من غير تبديل ولا تغيير واغفر لنا ما ارتكبته بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم. الصلاة والسلام عليك يا أبا الزهراء. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Assalamualaikum ya Jalal Wali. Assalamualaikum ya Rohul Muqaddasah. Ya Nukuba ya Najaba ya Rukuba ya Mudala ya Wasadalati Wasadun Arfa'atun. Ya imaman ya futi ya fardi ya umana wa gisani wa gaisatin wa umruni binadaratin warhamuni wa hasilu muradi wa maqsudi wa kumu ala fuduri hawaiji inda nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallamakumullahu ta'ala fid dunya wal akhirah. Allahumma salli ala akhirin al-fatiha wa yaftahu lana bi dhikrihi wa dhikri rasulihin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam وذكر مولده الكريم وشمائله العظيمة أبواب التأييد والنصر والتسديد والاستقامة والفرج العاجل لجميع أمة الإسلام ويدفع البلاء عنا وعن أهل لا إله إلا الله في مشارق الأرض ومغاربها وأن يلهمنا رشدنا في حركاتنا وسكناتنا ويثبتنا على الحق فيما نقول وفيما نفعل وفيما نعتقد ويرزقنا حسن المتابعة لهذا النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في الأقوال والأفعال والنيات والمقاصد والإرادة والحركات والسكنات في جميع الأحوال والسهول في الظهور وفي الفتور. ويرزقنا سبحانه وتعالى حسن الاقتداء به والسير في دربه والسرب من شربه وأن ينظر به صلى الله عليه وسلم إلينا وإلى أهلنا وإلى أولادنا وإلى ذوينا وإلى ذرارنا وإلى من يوالينا وأن يملأ قلوبنا من أنوار الإسلام
واليقين والمعرفة ويجعلنا سبحانه وتعالى ممن ارتضاهم من قول قربه وشرفهم بحقائق العبودية له المحضة الخالصة ويقين الأسماء ويصرخ السر والنجوى ويحققنا بحقائق التقوى وأن يسره صلى الله عليه وسلم في أمته ويجعلنا سبحانه وتعالى وأهلنا وأولادنا وأصحابنا قرة عين له من أسعد الناس بذكره وذكر هذا النبي المصطفى ومن أسعد الناس بقربه وقرب هذا النبي المصطفى ومن أسعد الناس بحبه وحب هذا النبي المصطفى ويجعلنا من أسعد الناس وبآية هذا الحبيب المصطفى ويجعلنا من أسعد الناس برضاه ورضا هذا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ظاهرا وباطنا في كل شأن وحال في الدنيا والبرزة والآخرة ويجمعنا به بالفردوس الأعلى وهو راض عنا ويجعلنا والأوتر من الاستماع به بالفرجة والاستماع به بذل العرش والاستماع به على الخلق المورود والاستماع به عند المرور على الصراط والاستماع به عند دخول الجنة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وأنه يصلح قلوبنا وظالمنا وظاهرنا وبواطننا وسننا كلها ويدفع عنا السرور كلها ويرد درجات الصالحين من أمته وجميع الصالحين ويعيب علينا عوابد النبيين والمرسلين وآل كل منهم وتابعيهم بإحسان ويجزيهم أن خير الجزاء ويجمعنا به في مستقر الرحمة وهو راض عنا من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب وبنية كشف البلاء عنا وعن جميع المسلمين في الظواهر والخفايا وأن أيامنا الله على المزايا ويرحقنا بخيار السرايا ويصلح لنا كل سن ظهر وباطنا في الدارين ويهدم لنا بأكمل الحسنى في خير ولطف وعافية وعلى ما نواه الصالحون وعلى ما يدعيه الصالحون وعلى ما حاط به ربنا الله الرحمن الرحيم من صالح النية لنا وللأمة أجمعين وصل إلى جميع المشايخ الترمسي وإلى جميع المشايخ الفلاح وإلى ركي جميع المشايخ الواتس وإلى إسكندر مقبول وإلى سمان kali Syafri Syarif Allah Syasukan dari Syamat kali Syasunan kali juga Nabi Idris Syahbukum Sangkan Maksud inilah Sambil Makum Guru Al-Lembar bin Salim A'tos Wa'ila Biyasyid Muhammad bin Alawi Al-Malik Al-Khazani Wa khususan ila sahabat sanat Al-Khabir Azhar bin Al-Asgab Wa khususan ila Jamul Awliya Fi Karimun wa Fi Kafri wa Fi Nusantara وفي مشارق الأرض ومغربها ونخصوصا إلى صاحب النظر الحبيب عمر بن حفيظ صلى حاجة وحاجة dan sambal hajat kita khususkan niat kita masing-masing. Wala saya tayo kasanggal bakbon wala siya maklas ka na sa mesa na parmasi wala وعلى النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Warahmatullahi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa ya ayyuhal mushfaquna ila ru'ya jamali sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa ya man yahdubu yasalahu yanqudatan wa manama sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya Rabbi salli ala Muhammad habibika syafi'il musaffa'. Ya Rabbi salli ala Muhammad habibika syafi'il musaffa'. Ya Rabbi salli ala Muhammad a'la al-wara rutbatan wa arfa'. Ya Rabbi salli ala Muhammad ala al-wara rutbatan wa arfa'. Ya Rabbi salli ala Muhammad asmal baraya jaha wa awsa'. Ya Rabbi salli ala Muhammad asmal baraya jaha wa awsa'. Ya Rabbi salli ala Muhammad wasluk bina Rabbi khaira maya. Ya Rabbi salli ala Muhammad wasluq bina Rabbi khairu mahya. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa'afina wasfi kulla muja'. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa afina wasfi kulla muja. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa aslihil qalba wa'fu wanfa'. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa aslihil qalba wa'fu wanfa'. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa fil mu'adi wasrif warda'. Ya Rabbi salli ala Muhammad waqfir ma'adi wasrif warda. Ya Rabbi salli ala Muhammad nahullu fi hisnikal mumanna'. Ya Rabbi salli ala Muhammad nahullu fi ismikal mumanna. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad.
يا رب صل على محمد واجعل لنا في جنان مجمع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ربك بنا خير خلقك اجمع يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلوا عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا صلى الله عليه يغفرك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر يتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه إليه بإذن وقد نادانا بك يا من لنا وحدانا صلى الله عليه صلى عليك الله بارك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا صلى الله عليه معانيك الأظهر معدن سرك الأسمى ويوسف النجاة همانا صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أسبح لولائه عنوانا صلى الله عليه التابعين لهم بصدق ما هدى هادي المودة هيج الأسجانا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى وإلها نشوانا صلى الله عليه أين المحب
تحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلى بمن تعشوا وأذهب رانا فاهتجت الأرواح تشتاق اللقاء وتظن تسأل ربها حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المصفع وله في آذانا وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واخسر لقلبك يمتلي بدجانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك يدعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى نبأنا الله فقد جاءكم طور فسبحان الذي أنبانا ويرضى عبده من به في ذكره علم به منانا ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واهد به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومؤتسما بحبل الله من أمشانا واستسفرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال ألم كان بين التراب وبين ماء فاستفك من غفلة عندك وكن يقضانا واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الحيال مصالا لم تفترق من صحبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي آنا فأنا خيار من حيار قد خرجت من نكاح لي إلهي صانا قمر الله حمه اختروه وما برك مثلي إنسان وبمحبه وذكره والنسر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه هذا وقد نصر الإله العودة بالقرب بينا لنا تبيانا صلى الله عليه أخذ ميثاق النبيين لما أتيتكم من خدمة إحسانا صلى الله عليه وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى عهد بذلك ردا ومكانا وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من آتانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا كنت أتوانا أخبرنا ترفع وسطا ونصر لقولك نجم فخرك فانا ولله حمد الله جل بيدي والأول آتي أنا الجنانا
الله لا خلق فلنقضوه منه حنانا ولا سوف يؤذيك فترضى جل من موت تقوى صرعا عطاء لا يكرر بالرأس محمد كيف تزيد عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما تلوت البروج برحمة من إذن مما شاءه قد كان حملا به الأم الأمينة بنت أب من لها على الإله مكانا من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا وانصرى إلى الابن المسعود عيانا وهو ابن هاشم الكريم سلم عبد بن ناب بن القصي كان والده يطلع حكيما شانه قد تلا أزز بذلك سانا وهو رسول المصطفى حتى ترى في سلسلة رسوله عدنانا فهناك كفالا برفعه إلى إسماعيل كان للآخر عوانا لم تشك شيئا يأخذ النسوانا وبها حضرت من رب السماء أن صلى والهم والأحزان ورد ما قد جاء ما عملا به أن المهيمن شرف الأكوانا وانطرنا في بطنها فاستبشرت وتنمهم بالفرق أدريانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ونفسه بين رسوله ومدته وتجلت الأنوار من كل الجهات ووضع ميلاد وشمع حالا بين فجر أبرزا شمس الهدى دار حبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى على النبي محمد يا
Sholawatullah alaika Mugisat aslamu syirki Wa bina syirki tasoda Wa dana Rasulillah Rahima Syuhri Tazaza Ya Nabi Salam Alaika Ya Rasul Salam Alaika Ya Habib Salam Alaika Ya Rasulullah Salawatullah alaika marhaban ahlan wa sahlan bika ya dzal qadril amha ya imam ahli risalah ya Rasulillah man bihil anfadul ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika ya Rasulullah Salawatullah alaika al-badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina Syukur
Ya Nurul Aini marhaban jadda Husaini marhaban marhaban ya marhaban ya Nurul Aini marhaban jadda Husaini marhaban Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, perbanyaklah membaca sholawat pada hari Jumat kepadaku. Jadi anjuran bersolawat ini adalah merupakan perintah daripada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya yang mau beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa qala Shallallahu Alaihi Wasallam, man shalla alayya min ummati marratan wahidatan kutibat lahu masru hasanatin wa muhyat nganhu masru sayyiatin. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda,
Barang siapa bersolawat 1 kali kepadaku, maka akan aku tulis, kata Allah, 10 kebaikan, dan akan aku ampuni 10 kesalahan. Jadi ketika sholawat kita baca 1 kali, maka Allah akan berikan kebaikan kita 10 kebaikan, dan akan Allah ampuni 10 kesalahan yang kita perbuat. Mangkala hina yasma'ul adzan wal iqamah, Allahumma rabb hadhihi da'watit tamah was salatil qa'imah, dan seterusnya. Khalat lahu syafaati yaumal qiyamah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang ketika mendengar azan kemudian selesai azan berdoa Allahumma rabba hadhihi da'watit tamah dan seterusnya, khalat syafaati yaumul qiyamah, berhak mendapat syafaatmu. Jadi pasti kita akan dapat syafaat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ketika kita mendengarkan azan, kita sebenarnya berdoa, karena doa yang kita lantunkan nantinya akan menjadikan kita berhak mendapatkan syafaatnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ketika seorang azan Allahu Akbar, kita jawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita asyhadu an la ilaha illallah, kita jawab asyhadu an la ilaha illallah. Ketika muadzin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akan tapi ketika hayya 'alas shalah juga hayya 'alal falah, maka kita harus menjawabnya dengan la haula wala quwata illa billah. Jadi yang mendengar ini Pak RT, dengarkan Pak RT ya. Mohon maaf, ini bukan mengajari Pak. Ini sama-sama kita belajar. Jadi ketika muadzin hayya 'alas shalah, jangan diajak hayya 'alas shalah. Jadi kita jawab haula wala quwwata illa billah. Karena arti daripada hayya 'alas shalah, mari kita kerjakan sholat. Kita diajak oleh muadzin, kok jawabnya ayo sholat. Jadi jawabnya la haula wala quwwata illa billah. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk mengerjakan amal ibadah sholat. Dan sholawat yang kita baca ini pasti diterimanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atimis sholat ngalan Nabi Muhammadin faqabuluha khatman bi ghairi taraddudi. Jadi sholawat yang kita lantunkan itu khatman, pasti diterimanya bi ghairi taraddudin, tanpa ditolak. Wa a'maluna bainal qabuli wa raddiha illa sholati ala nabi. Sedangkan amal-amal kita yang lain ini diantara diterima dan diantara ditolak. Jadi masih 50-50. Sebagaimana sholat kita, puasa kita, haji kita, ini belum pasti diterimanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita tetap wajib melaksanakan sholat, membayar zakat, puasa Ramadan. Jadi jangan sampai kita pesimis karena mungkin sholat kita tidak diterima. Untuk apa kita sholat kalau tidak diterima? Sholat ini merupakan kewajiban yang harus kita kerjakan dimanapun dan dimanapun kita berada. Ada rukhsah bagi orang yang sakit, ini boleh dengan duduk, boleh dengan berbaring. Kalau tak bisa berbaring, boleh dengan hanya isyarat. Jadi sebelum mati, sholat ini tetap wajib, mau kita laksanakan. Jadi amalan-amalan yang kita lakukan ini yang pasti diterimanya adalah bersolawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka perbanyaklah bersolawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika kita bersolat, man sholat sholatan Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita bersolawat kepada baginda Nabi sekali, maka Allah akan menjawab 10 kali. Maksudnya Allah menjawab itu Allah bersolawat kepada kita enggak,
Imam Al-Qurtubi menafsiri dalam tafsir Qurtubinya bahwa ketika kita bersolawat 1 kali, Allah akan mengampuni 10 dosa yang kita lakukan. Jadi kalau kita 100 kali, udah 1000, ya 1000 ya, 1000 kesalahan kita lakukan. Berapa banyak tiap harinya kita melakukan kesalahan, baik yang kita sadari maupun tidak kita sadari. Jadi dosa batin kita. Mungkin ada orang lewat laju aja dalam hati dan bentar. Ada orang cantik dalam hatinya ada lain. Ada orang jelek hati kita lain. Manusia itu salah. Melihat orang cantik salah, melihat orang jelek juga salah. Melihat orang cantik berakibat nafsu, melihat orang jelek berakibat menghina. Jadi manusia ini memang aneh. Jadi salah satu untuk menebus dosa-dosa yang telah kita perbuat, perbanyaklah bersolawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La akhirin wa sallim Kau ta'ala kulli sahabati sayyidina Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad asartu lana diman awsadu dhahil quluba tuhayyijul asjada. Wallahu qad asna alaihi fama yusawil qawlu minna aw yakunu sanana. Lakinnahum man bisarairi qad alimati hisafani rabbina wa qadana. Wa idh tazazna bil mawaddati hauna narfa'u aidi fakrina wa rujana. Lil wahidil ahadil ali ilahina mutawassilina biman ilaihi ta'ala. Muhtarihi wa habibi wa sabi zainil wujudi bihil ilahu khabana. Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana bil Mustafa qabalna jibtawana. Anta lana ya tukhrana fi hadhihi dunya wa fi ukhrana. Aslih lana al-awwala wa ghfir dhanbana wa la tu'akhidh rabbina khatana. Wasluk bina fi nahji Taha al-Mustafa sabbitna ala qadamil habibi khutana. Arina bifadlin minka talat Ahmadin fi bahjatin ainur ridha tarana. Warbun fi kulli halin qablana wa ibana man wadda wa man walana. Wal muhsinina wan najaba nidana wa dhawil huquqi wa taliban awsana. Wal hadirina wa sa'yan bi jam'ina nahnu baina yadayka anta tarana. ولقد رجوناك فحق صلنا واسمع بفضلك يا سامع دعانا. وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا. وانظر إلينا واسقنا كأسا لنا وسوعا بعاجلا مرضانا. واقض لنا الحاجات واصل خمتنا عند الممات واصلح نقبانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رزوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رزوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رزوانا. المصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا والصونا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة
بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله